Halo guys, jadi aku mau gambarin avatar kalian. Oke, kita lihat aja ya. Ini enggak gambaran aku. Ini tuh gratis ya, cuman gambarin doang. Oke, kita lanjut aja. Tuh. Oke, nggak apa-apa, kita ulang dari awal. Ini kepencet mungkin. Oke, siap-siap. 1, 2, 3. Udah. Apakah bagus? Kalian kalau jelek maaf ya. Jadi siapa nih yang mau digambarin? Kalau yang mau digambarin tinggal komen username kalian ya. Tapi harus ngasihnya yang benar. Kalau misalkan nanti username-nya ada yang kembar, kalian kasih tahu. Misalkan kayak username aku bla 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 yang baju kuning atau apa gitu. Yang detail ya guys ya, biar aku gampang. Oke guys, dadah. Sampai ketemu lagi. Bye. Oh ya, aku gambarin avatarnya mulai hari Minggu ya guys. Kalian tinggal komen aja. Dadah.